Ama wasuya ikao, ngali wasuya nao, inshallah. Ukana zandrongo zipvirao, ngaridjona ukana sontsi pia, haina mndru hataabia roho, yawe lazimu rikentsi rizishemezizie, ba hakika, wallahi, ngazipvirao nayo. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد. Wananya watukufu, ikao ndo nimwandzaoni he roho, Mngu ngudjo mnusuruni, yamsitirini, yamrendeni wananya Islamu, insha Allah Taala. وجزاكم الله, haina mndru ikao ndo udjo la nasuwa haina mvubweleza lahe. Mngu ngudjo mbarikini, yamlipveni ndro pvanyu, insha Allah Taala. Wallahi, ngami dami nanyi, ngamdjuwe madzina hanyu, ngamnidjuwao, yapvo Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya yaritsanganye ha wema maudu mbepvoni, insha Allah Taala, rionane ha salama, ridofurahi pvwadzima, insha Allah Taala. Apvo nge wananya watukufu, izo ikao ndo napanga leo ndje rifanye, tsika sipanga ukana ngaridjoka udja rifanya kiswa ya nyumeni, na nde kiswa yahe Alfil, ikao nyontsi pia nyiwishiya, urikawishiya, sha zandrongo ikao ndo zapvira djana, sihauwa, lazimu rihauwe sujet, ridjuwa usomesa wana hatru, nano wanu ikao ndo wadjao, au kana, wallahi, kapvatsi dhambi baada shirki, arahani izo ikao ndo zafanywa djana. Idhan, wananya watukufu, ngamwambo ukana, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naswir Said, Sumaya, Azila Yusuf, جزاكم الله خير. Na nyontsi pia naswa ina mvubwani, ikao ndo mwapvira, ngudjo mlipvani ndro, insha Allah Taala. Apvo nge, ngasi harumwa khatwari wananya, wananya Maislamu. Au kana, wallahi, haina wakati ridjo hada Mwenyezi Mungu, pvahe Mwenyezi Mungu ngudjo ripvesha adhabu ndziro, yaripveshe iba ndziro, yapvo lazimu ridjilazimishe uha Mwenyezi Mungu, hama nde namna ramba ukana Uislamu, dini upumba dzima, yapvo kapvatsi namna ikao ngaridjo shinda rihada Mwenyezi Mungu. Idhan, tsika amba kana leo ngamfanyo kiswa, sha ngamdjo tsaha samaha, ze ntsu mbili zinu naswa haina kapva mwidja nanyi, au ka tsika mwa déplacement. Ungendja wahi nafanya darasa ze ntsu mbili zinu. Apvo ngamdjo kana wendji wakao unilindia, sha ngamtsaho ze samaha zahangu usoni mwanyu, munisamihi, ba ndjapvendza uka karifanya darasa pvwa ze ntsu mbili ikao ndo zapvira zinu. Apvo nge she itrendwa ikao ndo shapvira djana wananya, isho itrendwa ikao Mwenyezi Mungu ashilaani randzi yariumba waye hashilaani kazidjibwa nisho. Sule Mvuna, بارك الله فيك. Insha tabaraka, nana wasa pia, insha Allah Taala. Aisha Ali, بارك الله فيك, insha Allah. Apvo nge Mwenyezi Mungu waye hashilaani. Wallahi, Mwenyezi Mungu waye yashiumba hashilaani, na hadjuwa ka ngazidjo ka urendea, sha hatrende hashilaani, she itrendwa ikao sontsi pia rishiya, ribwe mashishiyo djana, masiwa djana, kapvatsi yalala, djumwa utsotsaha yadjuwe, esha tsonga hindri, eza bari, mwanadamu wa kamili, yambilwa ukana, bali hende hata ambilwa ukana mwanadamu nge mziro, ani nge na wadi wa mizo mfukare, ambilwa ukana haulwawa. Wananya Waislamu. Endo pvi yakubali, endo pvi yaridhi, wallahi, ngamdjo kana nyontsi pia kapvatsi yaridhi. Kapvatsi yakubali le dhambi ikao ndo lapvira djana. Na ilo dhambi sontsi pia lazimu rilishemezizie. Au kana isho itrendwa sha kiufujari, sha pewu, shidziro, ikao Mwenyezi Mungu, ikao waye yashiumba, wallahi kadjadjibwa nisho fetsuze sisi rafanyiwa sho. Apvo haina mwanadamu pia akadjuma ulaani ile bwana huo, au kana ilo bwana, ani, mndru wa pewu, mndru mwi, kaulazimu sontsi pia rimlaani. Yo nde sha tsonga leo, namba ukana ngamkauso page, rindjie harumwa malezi, ba hakika inu, ani mlango, miongoni mwa milango yaho, yahe malezi, ladhimu lelo wana hatru. Kana wana hatru ngariwazao hunu mahanga, ngariwazao Marekani, ngariwazao imu pia, sha eka karitsuwaishelezizia zinu, kwana paro djo ka muhara nizo, au ka shinu itrendo sha pewu, yapvo naribwe masorishiye, haina udjo shinda partager, wananyao pvao wadjo wishiya, ili waisheleze wana hao, nano wananyao, nano wadjomba hao, wontsi pia, au ka shinu, kapvatsi mndru yako uzalwa nisho, sha inu nde roho ya mwanadamu, nde iza inu mndru, itriya mndru, ize ndrongoo zinu hata hazirende. Kapvatsi mndru yadjo andza azaye mwana mwi, kapvatsi mndru yadjo andza azaye mwana yake katili, kapvatsi yadjo andza azaye mwana yake wa pewu, sha inu pia, nde namna ikao, ndo rayi wabuliyao, wendao ha nafasi, watsina uwatunda, watsina uwadjuwa. Woyi, hazalwa Komori, na ngazidjo kana Komori, e masiwa yahatru yala yo mane, rizalwa ha tarbiya, rirenge e mafa yaho wabaya hatru no wabaya hatru. Ze ndrongoo izo zo kazidjiri hakuu hama nde yamwe ze ntsi zindrwadjina, rizionao haina usiku, watsongo tiha damu, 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 damu. Apvo nge narizingare mbapvi ikao ndo Mwenyezi, nde neema ikao ndo Mwenyezi Mungu yaripvayo. Na ndo udjaaliya harumwa entsi yahatru. She itrendwa shinu sho kashidjiri hakuu hakuu. Ngaridjo amba kana 0,90% ikao ngashidjiriyo, yapvo ladhimu sontsi pia ngaridjo shinda, kahe ummo wahatru ikao ukubali, yapvo sontsi pia ngaridjo shinda rishize she itrendwa shinu, shitshifanyihe. Haukaya mndru mdzima yadjo shifanya Komori, heka nikiwa e hukuma yahayo, basi wontsi pia wadjo ka wahara kapvatsi yadjo subuti yashifanye, sha zinu pia ngaririhao e hukuma wandru ikao ndo warihukumu, wao ndo wariwe djukuma inu, haukana ikao wafanya izo Mwenyezi Mungu yawambia, basi she itrendwa shinu, wallahi nge kashidjadjo fanyiha, kashidjadjo parihaniha, hama nde namna shiliyo hapvaha inu. Na pvale kiswa ni darsa ya leo ramba ukana al-qatl, ndo urahitswa, ndo utowa roho. Iyo nde maudhu yaho siku ya leo inu riyambao. Al-qatl, al-qatl. Yani she le dzina wilo al-qatl, ilo dzina ikao, subhanallah. Ani udhulumu roho ya mwanadamu. Udhulumu roho ya inyama randzi shitswa shaho, ilo dhambi dziro fetsu zeka hotowa mwanadamu hama ndawe roho helinu. Ilo dhambi dziro wananya Waislamu, wallahi al-azim. Baada shirku billahi, al-qatlu nafsi allati harrama Allah. Ndo utowa roho ikao ndo Mwenyezi Mungu yaharamisha illa bil haqi. Baada eka nguitowa ha ndzia ya haqi, na ndo ufanyia kiswas, mndru ikao hatowa roho, ndo utsotolwa roho, iyo nde kiswa yahe mndru ikao ya ladhimu yafanyiwayo. Apvo nge wana Waislamu, mwananya, inshallah, nguna ndzeka unga mwenezao, inshallah, ntsu hamba bayi, sha ina mndru nguenezwe mwananya, baki ka wallahi, narisaidie, yani reshe wananyasi ili wadjo ukana, wadjo udjua emana ele dhambi dziro linu, neze ndrongoo ndziro zinu, ikao ndo shinde zifanyihao, juzi riono Fumbuni, motro ya ulwawa, ba mndru kana harengwa hatrilwa mwa gari, hatrilwa isansi, hapvisiwa, hama mndru upviso nkuhu, au mndru upviso ndrovi, la hawla wala quwwata illa billah. Djana tsena djarishiya, mndru ikao, wallahi al-azim, izo nakaza nimwambieni bwanama. Enge pvanu woyi mwidzi ya ndjia dahoni, amba kana nguhibo, baada pvo katsuhundra solution, ndo tsoka ndo tsotowa roho, ridjo mlaani, rimlaumu, fetsuze mndru ikao, halola mndru mshe, waenshi maha na maha na maha. La hawla wala quwwata illa billah. Yaenshi maha na maha na maha hata wahundra wana, wane baada pvo watsanu ngo mbani, yasubuti yahundra roho, yahundra ani, yahundra maswaswa, yahundra djirima ya ukaya, ngao ladhimu mtowe mndru mshe hangu roho, pvatsina hata ule, yani, uona, yani, ufikiri, hau ulolea, zila pia zidja hindri, zila zidja he malezi ikao nde yaka udjuha nayo. Ikao mndru ya mndru kana hakazwa dzina ni mbabahe dzina djema, yenda yaka utsauwa yadjikaze dzina dzibi, ili wandru wado mswifu ha swifa mbi. Apvo nge bwana djuo, wosi karimba nafasi, karimishia zinu ngwezo zifanyishia, si ngaridjo uzamba, arambe na haina mndru ikao, nde yaka udjuka uladhimu yafanye itrendo djisho. Wananya Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakandza onese owi wahe she trendwa shinu ka she trendwa sha pewu. Shinu itrendwa shi ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapveha mabaya mendji ya mweze kaumu ikao nde zapvira, wa haswa nde mabanu Israil. Ikao ngaridjuwa ukana Mwenyezi Mungu akawapveha mabaya, hasababu ndo wandru wao waka majabarifu, waka djuma utoto wa roho, ama nde namna ze hadisi ikao ndo tsimwambiani, ikao ndo zatrende. Yapvo idjo kana iyo dhambi ikao mwanadamu eka halifanya, yapvo kapvatsi hukuma ya ulinda, ndo tsokana kapvatsi, inga ni mdjudje ndo hindri. Ngari ndo mwandzili mwentsi harumwa garde à vue, ndo mwakana ngudjo ka mwaha uma hamili dahu. ومن قتل قتل, haina mndru ikao hatowa roho, ndo tso utolwa roho yahe wakati uwo. Kapvatsi wa ulinda. E jugement ndrabo iyo, izo jugement ndrabo ya mafitsi, ya wo wanaswara ikao ndo wafanyao. Sha haina mndru ikao hatowa roho, ba, nani, hatowa roho, djula kana mndru woyi, kadjatowa roho, haudjidafi ya nafsi moyahe, hau haudjidafi ya roho yahe, hau ya udjidafi, eshe usha wa oda yahe, sha tsoka hatowa mndru roho basi, lazima tsotolwa roho, watsina kana ngo viswa mahakama, jugement, inu ya hindri. Ila bale ka mndru ende hauzisa, hauziswa wandru zahe ka, e msamihi mndru woyi, baada atowe roho. Wallahi, nswamini ka wandru zahe djomba kana rimsamihi. E mwana mimi nazaya. Nalela nataabiha. Nswamini ukana wallahi mdzadze wadjo onda roho, yambe kana tsimsamihi. Adjomba kana natsungulwa e roho, djina mna kayo mwana hangu hamungwe roho yahe. Mana hamtowe roho yahe. Kapvatsi mndru adjo samihi. Hange jugement ikao mndru akana, apvo ladhimu ngudjo hantswa mahakama yantsiwa garde à vue, miezi mili, miraru, mwaha, maha mili, iyo piya batwili. Isharia sha Mwenyezi Mungu hamba ukana, haina udjo ulawa na ulawa, udjo uwa na ulawa. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ngasi dahu. Ngasi dahu bo wanadamu. Ngasi wontsi ni mwa hukuma yando ya Mwenyezi Mungu. Ramba ukana si daula kiislamu, wala dunge ze sharia za kiislamu, rishihuzu mna riyali, bayo mafitsi. Leo udjo mndru akana hatrilwa uka ofidjini yapvo, entswararu mndru akana hatolwa hashililiwa, hatrawa, aende mahala kadha. Yo mwe sharia sha kiislamu kapvatsi. Eya uluwa mndru yo roho. حرام ماله ودمه وعرضه. Yo haramu hote damu ya mwananyaho, haramu hotowe sheo sha mwananyaho, haramu hodhulumu mwananyaho ze mali zahe. Yapvo mndru djuwo kapvatsi hukuma, haina udjo ka hafanya ze trendwa isho, yapvo hafanya dhulma. Na miongoni mwa ze dhulma ndziro ndo urahitswa, au kana Mwenyezi Mungu hamba ukana, baada ya, yani, ho shiriki Mwenyezi Mungu le dhambi la pvili, ndziro, ndo hindri, kadjula razambe harumwa ze hadisi ikao ndo zidjao pvanu. Ndo utowa roho. Roho. Roho, kutsueshelea wakati mdzadze wahe, yaka utaabiho mbani yahe. Yende hata yazaye mwana ola, djuma utso mrumilia mali, na taabu na nvuu hata yadje yahuwe, yamtre shioni, yasome, yende hata yahundre maha ya ula msaidie, wambilwa kana unda towe roho ye mwananyaho. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Zinu zina ndahu, ngazino ndahu. Mwanadamu tso ufikiri. Tso udjangalia wewe randzi wakati udjo fanya she trendwa isho, ikao wanadamu wadjo isha ngwadjo ka djuma ulaani bo mwanadamu. Wake djuma udjo ulapviza, wa udeye, wa urende tsi hindru. Baada udjo waswili hamwe adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha hunu duniani randzi kuna uka makini, au kaye kanga wena mumo, ngudjo towa shivani, uke abo taabishiwa hata. Eka nga ani usa utolwa duniani, sha wanadamu waka djuma utso ulaani, no ulapviza, no urenda tsi hindru. Wa alaikum salam, wana maika undja wa ina mdani salamu, ika mka udja mumu udja, sha wanu wapvaha inu ngaridjao mwe maudhu, ikao ndo yambao. Ngalendo la woniso ukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukana, na mwishiliye, harumwa ze aya ikao ndo Mwenyezi Mungu haruzonesa, hamba ukana, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. He mwanadamu we. جزاؤه, zilipvwa zahe mndru wo ndo mndro wa jahannama. Haina mndru ikao hatowa roho hahupvendza, فجزاؤه جهنم. Ezilipvwa zahe kadjamba imma kadha, imma kadha, sha amba jahannama ikao sontsi pia, ngasi wahara no mndro uwo. Ngasi wahara sontsi pia no mndro uwo. Amba فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Ikao ye, ani, ngudjo ka daima yapvo harumwa mndro uwo. Ani ado upepea. Ngudjo ka harumwa mndro uwo daima. خالدا فيها. Yapvo mwanadamu tawa. Randzi ze fikira mbi ikao ndo ulo nizo itsoni ya mwanadamu. Ngodjuwa haina pvahanu ikao ndo wenda mwanadamu, ngodjuwa ukana wallahi haina wakati ndjo utowa roho, yapvo ndjavuka hunu duniani, wala maudu ntsu wa kiyama, ndjavuka. Yapvo tawa. Ishele roho yaho, ishele nafusi moyo yaho, ndo handani bo mwanadamu. جل جلاله كن فيكون. من يقتل، والله، ومن يقتل، ومن يقتل. Haina mndru ikao ndo utowo roho, مؤمنا, ya mndru muumini, ya amini Mwenyezi Mungu. Ikati ya amini, kedja ladhimu, uka sontsi pia si maabidi llahi. Sisi maabidillah, si watsono Mwenyezi Mungu pia, riamini, rasuamini, kaidja lazimu utowe roho, watsina madhambi ika yontsi. Eka kafiri, kadja urenda ndrongo, kadja urenda tabu, kaidja lazimu ndo mtowe roho, fetsuze mndru ikao, amlo kana amini. Haamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo atowe mndru muumini. Apvo nge amba kana, haina mndru yatowa roho ya mndru mu'min, mutaammadan, ha upvendza, fajazauhu jahannama, ezilipvwa zahe mndru uwo ndo mndro wa jahannama, faliaudhu billahi minhu, insha Allahu ta'ala. Khalidan, ka udjo kabaki, udjo baki, fiha, opvanu yapvo, daiman. Wa ghadiba Allah, baada wa ahondane no usiu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, ngudo wakati yadjo kawona usiu wa Mwenyezi Mungu. Ukautowa roho ya mtwana wangu zabari. Zabari bo mwanadamu wakautowa ye roho yahe mtwana wahangu. Ewe ndo wamnikayo, au ndo wakaulazimu itowe, mimi ndo namnikayo, mi nde udjo itowa. Ila nde roho yahangu, nanike mtwana hangu, yapvo iyo mimi nde kaulazimu nitowe sha tsi ndawe. Bahi ndo siku wadjo kahondana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ghadiba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu djumwela usiu huu siku iyo, baada yapvo, wa la'anahu, yamlaani, wa a'adda lahu adhaban adhima. Tsi bahi Mwenyezi Mungu amwandaliye adhabu ndziro nkuu, nono kesa utosha, ikao ngedjo mstahiki usiku uwo. Allahu akbar, jalla jalaluhu, kun fayakun. Jalla jalaluhu. Mwanama Isilamu, fikiri mbali wangaliye omwiso waho mwanadamu, tsi zamba. Rantsi ze makriza utsaha udu, ukana fikira, una fikira, ukana lazimu utowe roho. Eka ngushindane ne mwananyaho, yaani ngudjoshinda ushindane naye, ohanywani, umlapvize, aulapvize. Eka zidja za uremana, mremane, mwane, mhise pvala. Sha utsifikiri, ndrongo za ukana, lazimu natowe, natsahe puchari, au ntsahe mzinga, niuwe mwanama, nimtowe roho yahe. Kudjahundra. Ika witowa, yapvo kuna ukamakini. Wallahi kuna ukamakini. Bahi ke utowe roho, hutawa, sha toujours mwo waho, kuna ukamakini, haukana ngudjoka harumwa harara, ngudjoka harumwa balbala, ngudjoka harumwa umtango, kuna ukamakini. Bahi ke utawa, kudjaoneha. Yapvo udjo kana ilo tsi dhambi, yaani ilo tsi ndrongo nyangu. Iyo tsi ndrongo nyangu bo mwanadamu. Apvo nge izo zamba ukana, wa la'anahu Allahu, Mwenyezi Mungu ngudjo mlaani, wa a'adda lahu adhaban adhima, Mwenyezi Mungu yamwandaliye adhabu ndziro, ikao ngedjo upvisa, ike ya pewu, maudu, ntsihu ya kiyama. Tsi bahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kandza onese tsena, amba ukana, walladhina la yad'una ma'a Allahi, wallahi ngulapvo ukana hakika wandru ikao kwatsushiriki hindru, au kwatsuomba hindru, yaani utsanganye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yaqtuluna an-nafs, wala kwatsutowa ze nafsi za wananyao, allati harrama Allah, ukao Mwenyezi Mungu haiharamisha ikao utowe roho ila, illa bilhaqi, illa ha ndzia ya usabuzi ya haki, na ndo udipva kiswa ha umri ikao harutadi harumwa Usilamu, ilazimu yatolwa, she itswa shahe yaungulwa, eka ze ndrongo izo kazitsuparihaniha, wala yaznuna, tsi bahi katsufanya hazi, ayi zina, wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Apvo nge haina wandru ikao ngodjo ufanya contre izo ikao ndo razamba pvanu. Ngodjo ufanya, ni ngodjo towa roho. Ngodjo towa roho ya mwanadamu. Hau yafanye zina. Hau yafanye, yaani, yashiriki Mwenyezi Mungu. Bahi Mwenyezi Mungu hamba ukana, dhalika yalqa athaman. Ngodjo ondana na baya ndziro, na adhabu ndziro, ne kiasi ikao ndo yafanya e madhambi yale. Yudhaaf lahu al-adhabu, Mwenyezi Mungu ngudjo mdoublea ye adhabu yahe, ngudjo mdoublea kado ngapvi? Karitsudjuwa, Mwenyezi Mungu ndo udjuo. Sha amba kana ngudjo mwendjezezia, yamdoublea ye adhabu iyo, yauma al-qiyama, maudu ntsihu ya kiyama, wa yakhludu fihi muhana, tsi bahi yamuhentso pvanu pvala, ye namna ikao ngudjo ka harumwa taabu na udziro, ye namna ikao ngudjo ka harumwa taabu ikao ngedjo enda mnyo. Haina mndru ikao katsushiriki Mwenyezi Mungu. Ano, haina mndru ikao katsutowa roho ya ikao Mwenyezi Mungu haiharamisha. Na haina mndru ikao katsufanya zina, katsudjilazimisha ha zina, bahi Mwenyezi Mungu ngudjo amwantsia miadi mema maudu ntsihu ya kiyama, ukana ngudjo mtria harumwa mbepvo yahe. Sha udjo fanya contre iyo, yalqa athaman, ngudjo hundana dhambi ndziro, na madhambi madziro, ikao, au na ngudjo hundana na udziro maudu ntsihu ya kiyama, baada yapvo يضاعف له العذاب, Mnyezi Mungu ngudjo mudoublé ya adhabu yahe, ikao, baada la mndru djina afanya kosa djindru djina, sha ye yamba kana ngudjo mdoublé, ya mdoublé, he namna ikao, nde ya dharau ye mirongozi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kandza onesa kana, izo pia hazamba, wallahi ramba wakati mabani Israil, wakantsi hautsaha wauwe mitrume, wauwe wandru ikao ndo waamini Mnyezi Mungu, sha Mnyezi Mungu hawapvesha adhabu ndziro. Tsi ba hakantsi djuma uweshelezizia. Hakantsi djuma uweshelezizia na wadhukuria, wanu mabani Israil, ikao wakantsi haurenda nayi. Hamba ukana hindri, من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل, izo pia zika uparihania wa mabani Israil. Sha hamba ukana من أجل ذلك, ha izo pia ikao ndo razidhukuru izo pia, rizandzishia, rizifarudhisha, ani rizandzishia, wanu mabani Israil, أنه, uka izo ikao ndo ramwandzishia, من قتل, haina mndru ikao hauwa, نفسا, hatowa roho ya mwanadamu, بغير نفس, pvatsina ukana haitowa ha ulipva kiswa mali namna zamba, أو فسادا في الأرض, au mndru hakantsi djuma ubaya ndzia na ufanya ufisidifu wa mweshe pvandre sha ntsi, فكأنما قتل الناس جميعا, basi yo uka hama mndru yatowa ze roho za wanadamu pia. E mndru uwo yo uka hama le mndru yatowa ze roho za wanadamu pia. Yo roho ndzima ikao ndo waitowa bo mwanadamu. Roho waitowa ngiyo sawa ni ze roho za wanadamu pia. Ngudjo ka ushinda uzilipve. Ze roho izo pia ngudjo ka ushinda uzilipve mwanadamu hata udje uishiye le vushe laho, la hembe ya Mnyezi Mungu. Insha Allah Ta'ala. Wa alaikum salam. Marahaba mendji nyontsi pia, insha Allah. Ngudjo ka ushinda, kuna ushinda, wallahi. فكأنما قتل الناس جميعا. Halasi ngudjo ka hama hatowe ze roho za wanadamu, wanadamu pia, walo wa mweshe pvandre sha ntsi. Umndru yatowa roho ndzima. Yapvo nge fahamu bo mwanadamu. Na rangalie malezi ya wana hatru walele. Riwate umwazioni, ba eka ngwadjo ka urikalifisha milioni, no wasome dini ya Mnyezi Mungu, ba hakika ika waisomo, wallahi ngwadjo kana uhara, hana ika wasomo ishizungu shiruvu, basi, baada yapvo, ngwadjo udjuwa na uzungula, kwa kwafikiri ka pvanu Mnyezi Mungu zinu ikao ndo warambiao, zinu zinu za kweli, kwana ka utsaha wazidjuwe, apvo nge na ridjilazimishe, rilitani rilele wana hatru malezi ya kidini randzi. E maesha ya hunu duniani, wallahi, Mnyezi Mungu ngudjo hupva, haina wakati ikao ndo udjo djilazimisha harumwa ndzia yahe, basi ngodjo ona we namna ikao ndo Mnyezi Mungu yadjo ka hupva e maesha yaho ya hunu duniani. Ritsidiwaze dini ya Mnyezi Mungu. Na rilazimishe wana hatru wasome, basi eka wasomo, yapvo pvatsu sisi risomo. Hauka ngaridjo ka makini, ngaridjo djuwa kana mwana hangu apvaha ika roha, sha ika ono zishetelo shinu kashifanyao, ngudjo rambiwa yatsawe. Kana utsengelo pvanu pvala, hauka ngudjo kana, yo haramu, na udjo shifanya ngudjo dja mroni, yapvo ngudjo rambiwa yatsawe. Apvo nge na lazimishe wana hatru, riwatie umazioni, riwasamize, riwapvinise ka kwasondza wende mweshioni, hata waishiye mbapvi eza Mnyezi Mungu, ba iyo ndedjo walazimisha maudu ntsihu ya kiyama, ndedjo wafai maudu ntsihu ya kiyama. Apvo nge hamba ukana, haina mndru yatowa roho, ani yatowa roho, basi فكأنما قتل الناس جميعا, ngudjo ka hama mndru yatowe ze roho za wanadamu pia, ومن أحياها, e mndru ikao harantsi la roho kadjaitowa, فكأنما أحيا الناس جميعا, basi ngudjo ka hama ahisha ze roho za wanadamu pia kadjazitowa. Yapvo zila fadhila ngudjo ka udjuma, utsozihundra, wizo, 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 wizo. Wapvo kana وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Yaani wakati ikao kawono wana watiti, ikao wakati wa Firauna, haka udo lazimisha wana, haina mwana mme yazalwa, haka watowe roho. Baada yapvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wambo kana, فبأي ذنب, yaani, wambo kana, فبأي ذنب قتلت. Inu dhambi hindri mwana weye ifanya hata kausababisha ulawa. Sha basi nda ula ujinga, na ula yaani ujabari, ukana ngwandzo ufaume wahe, ukaye hata hale. Kuna paro djo ushinda ukaye, ukana Mnyezi Mungu, uwo nde udjo ubaki. Kapvatsi mwenye ubaki hunu duniani so Mnyezi Mungu. Na Mnyezi Mungu wakati ka, yaani ngudjo ka, yaani yo hadisi ka ngadjo ipanga, insha Allahu. Ukana sama ngadjo ipanga hadisi yo djeri yambe, ye o muhimu wahe kiyama, rionese ze alama sughra wa alamati al-kubra, ya entsu ya kiyama wakati djoka uhima, sha iyo maudhu spécial, insha Allahu, insha Allahu, ka Mnyezi Mungu arengeze na mmo, ngadjo idjari mwambieni, ili muyelewe, mdjuwe. Sha pvanu ngarindjao mwe sujet ikao ndo loniyo. Baada waka mndru ende hauzisa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, Hamwambia ukana, يا رسول الله، وقال رجل للنبي، hamwambia ukana, o mtrume, أي ذنب أعظم عند الله؟ Namdjuwe, ele dhambi dziro kuu hosoni mwa Mwenyezi Mungu ndali bo mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Bahi mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Ndo udjaaliya ukana, wa Mwenyezi Mungu, ngapvo Mwenyezi Mungu wa pvili wa ubudilwa itsonda, tsi bahi na udjo ukana uwo nde ya uumba. Yapvo kapvatsi dhambi dziro mdjumwa ilo. Hama nde namna ikao, ndo namonisani. Yaani ndo ushiriki Mwenyezi Mungu, na udjo ukana Mwenyezi Mungu uwo waye, nde ya huumba mwanadamu. Yapvo kapvatsi mdjumwa yapvo. Baanda yapvo, ثم أي، ngwambo ka e baanda ilo ndali tsena bo mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Bahi mtrume bo ngwambo ukana, أن تقتل ولدك خشية, ha? Ndo uwe mwana waho, ishiya, iyo apva ngendjao zile ikao ndo za pariani ya djana, ikao mndru yatowa roho ya, yaani yahe mwana, yahe mdrumshe wa yahe nduze, mtrume hamba ukana ilo ndele dhambi la pvili, baanda mndru yashiriki Mwenyezi Mungu, ela pvili ndo uwe mwana waho, خشية أن يطعم معك, na ndo urelea ukana kutsuandza utowe shila yulo nisho, umlise, au yale pvamwedja nawe, sha wono ukana, ngwandzo uke mbakhilifu, urenge mbapvi ila ukao ulo niyo ule, baanda yapvo lazima wono ukana, lazima niuwe e mwana hangu nimtowe, ili ndjo uka miche. Yapvo ilo dhambi dziro ikao ngarilidjuwao. قال hamba ukana ثم أي, baanda yapvo e ndali tsena bo mtrume, أن تزاني حليلة جارك. Ndo ufanya zina ola jirani mwema mtukufu wa mkaribu mwaho, yaani ndo ufanya zina he jirani waho. Ukana lamba ukana jirani, wala si uconsidérer ukana ila famille, ila nduhuze. Yapvo hayina wakati ndjoro wa ula woni hangu tsi ndjo wa jirani hula, kapvatsi udjo paro nidhwania, ukana e mndru ola mwendo afanye ndrongo, au ukana karidjo ukana, pvala e majirani, sisi wandru wa karibu na karibu, apvo kapvatsi mndru adjo subuti ambe ukana pvala ola ndja pvala, sha mwendo handjia zindru djina. Yo ndo pvanu ka Mwenyezi Mungu mtrume swallallahu alayhi wa sallama, yamba ukana, nde mndru ikao, hende hafanya zina harumwa e jirani wahahe. Yapvo jirani wa mndru, yo considéré wadja mwanamshe wa mndru. Yapvo kidja ladhimu wambe ukana nguroho wende wa jirani mwaho, wende wafanye ndrongo djizo. Ba wanadamu wadjo huona kwana paro djo dhwani, e namna ikao uno mndru djina, ikao haro harumwa mraya wa hule, handjia hula, sha wontsi pia ngwadjo ka djumwa tso dhwani, e baba la ola, e baba la ola, e baba la ola. Sha eka tsiroha pvanu, tsindjao ha jirani wangu pvanu, kapvatsi wabeyi wandru pia waniono, sha kapvatsi wadjo nidhwania ukana pvala ola ngwendo ha ndrongo zindru djina, apvo ngele sha tsonga bo ukana, ela dhambi, ela raru, أن تزاني حليلة جارك. Ndo wende wafanyilie zina, ola ikao, ndo ulo jirani mwaho, ikao mkaribu mwaho. فأنزل الله تعالى, Mwenyezi Mungu haka usisa aya ili yaswidikishe zile ikao ndo mtrume swallallahu alayhi wa sallama, na ndo wamba ukana, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Yaani apvo zina nini zikao uvumbulwa izo, nda ola ikao, ndo mndru yafanye zina, na ola jirani wahe. Apvo nge mwanama Islamu ikao, ndo wishiyawo e mahadisi yanu. Wallahi ikao ladhimu ri, yaani sontsi pia, yaani hayina mndru yakoze roho yahe, yataabihe roho yahe kiasi utosha. Kutsone mwananya, waka uyenshi, sabu wandru waka mrani zimane naye. Sabu wani waka umona rata sira djiyo, utswambilwa kana we kadjafa ha yezi ya Mwenyezi Mungu, sha we hafu ha utolwa roho, mndru yarenge puchari la kamili kweli bo mwanadamu, usubuti wangalie mdrumshe waho, waenshi ndawe naye, watsabu ndawe naye, subhanallah, tanga mwandzo shemeze bo mwanama, wallah. Yaani, kudjafikiri mbapvi, e maesha ikao ndo wayapvisa ndawe naye. Haye masterehi ikao ndo wakausterehi, yakauhuva izingo zahe pvatsina mba taabu, yakauhupishiya, yakauhufuliya, yakauangalilo wana waho. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Baanda yapvo usubuti undrole roho, kweli baanda waazimia, ukana ngamwenda natowe roho, she yaani akili yaho kaidja uredjeza, ya ufikiri mbapvi sha kweli ubadilishwe nonde wende hata we, wende wapvasuwa mamndru upvasuwa mfe mbwani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apvo ngele dhambi ilo wakadja samihi, wala karina ulipva nafasi, ngaridjo uzamba, hayina mndru ikao ngudjo ishiya, ili yadje, yafikiri mbapvi, yadoleze ndrongo zinu, au kana ilo tsi dhambi djangu, wala ilo tsi ndrongo ikao ngyo nyangu. Apvo ngele kandza unisokana, hayina mwanadamu ikao hadjipanya yende yatowe roho. Baanda apvo, Eka hende ya hundru, nana ola pvahe mndru mwananya pvahe hadjipanya pvahe handza dja towe mwananya roho, yapvo waili, haina udjo towe roho yahe mwananya pvala, yapvo ngaro ni sawa pvaha ze adabu, za uladhimu mndru ado djiebeha, yo djihafadhwi, haukana zinu, ramba ukana msomo, ngari somisanao. Ngapvo wanadamu ikao, mndru ngu kontso dani hahe, haono ukana lazimu nena towe ola, ili ndjo urenge ezi yahe. Pvahe ola ngombo kana lazimu ni uwe ola, araha ne hari djaka hadja ni uwa, hadja renge la place yahangu. Yapvo haina mndru, aazimia, yende ya uwe mwananya. Mathalan, baada wena mndru abale upanga wahe, hawatso mzinga wahe, ende tsahe ya uwe mwananya, baada pvo haina udjo ulwawa pvala, yapvo re ya uwa, re ya ulwawa, o, wadjo mtrilwa mroni. Ye hadisi yo ni sandro. لأنه كان حريصا على قتل صاحبه. Mana pvo hakana pupa ya wenda yatsahe ya uwe e mwananya. Yapvo re ya uwa, re ya ulwawa, yapvo ngwao sawa. Shele mndru tsiofikiri kana, eka tsiroha na uwe mndru, tsende tsiulwawa, pvala mimi na ulwawa, ngamdjo ndjia mbepvoni, ola yani uwa yandje mroni. La, eka tsiroha, tsamba ngamwena uwe mndru tsiulwawa, yapvo ngamdjo ndjia mroni. Mroni. Ngamdjo ndjia mroni. E contraire yapvo, eka tsiroshewa udauni hangu ndje ni ulwawa, yapvo ngami amdwa ila, yapvo amdwa kana ya udifai e nafsi moya hangu, yapvo ngami na droit, ya haina mba indru ikao ndo niloniyo, ni irumie. Yapvo ndela comme la riposte. Eka mndru andja ndroshe amba mwandzo adja ni uwe, tsidjuwa eka mndru kadha ndroshe adja ni uwe, basi haina mba indru ikao ndo niloniyo, tsitowa tsimwa, yapvo mimi, kapvatsi taabu. Sha eka tsiazimia, ngari yamba kana ngamwena uwe mwanama, pvahe ola azimia adja ni uwe, ridja rihondrana, tsishindi tsiuwani, tsiulwawa, yapvo mimi, rami na hafa, rami rawo e ola yani uwa, sontsi pia, ngarotsoka utrilwa mroni. Izo ndeze adabu za uonesa e sharu ze conditions za mwanadamu hodjihepva na ndrongo djizo. Yapvo ntsiambe kana pvo na balesho na lina na waula na ulwawa. Ayi, mndru kadha haulwawa. Baya kandza ndawane na mndru haulwawa. La. Yapvo wazimia wende watowe roho utolwa. Yapvo ka makini ka rawe raye ngamdjo ndja mroni. Kapvatsi fundi mbeke djwa dada wa djusubuti haramba pvani yapvo. Kapvatsi. Ba ngapvo wandru kaudjishangaza ukana, badi mwana hatru haulwawa, harimwa mzinga, na pvala katsudjuwa kana pvale mwana pvahe, habala mzinga, yende yatsahe ya uwe mwananya, hende haulwawa, haparisiwa, hatrende, haulwawa. Yapvo kapvatsi ma, ani kapvatsi hata mba pvanu pvopvira. Rawe, raye, nitso tswa mroni. Mwanadamu, mwanadamu. Hutsorenga roho ya mwanadamu, usiku heli ni ani ukutsuangalia wakati urumi, ani uraregesho nde ukaza ubu mwanadamu. Sha ani sudjuwa hata pvala ngufikiri wakati ula. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Apvo nge izo pia, ndisha tsonga ukana, ngoniso kana, imana izo pia, kana, riauwa, riulwawa, ngodjo itwa mroni, إنما يقتتلان على عداوة بينهما وعصبية أو طلب الدنيا أو رئاسة. Owaili, waandza, hena mndru yani andza ufanyile mwananya uadui, yatsawe ya uwe mwananya, au nguzo ya uwe mwananya, ili yadjo urenga ula ufaume, baanda pvo haulwawa, apvo rawo, rayauwa, ngotsodjo towa mroni. فإنه لا يدخل في هذه لأنه مأمور بالقتال للذب عن نفسه غير قاصدا به قتل. Kaza unisokana, haina mndru ikao, hakantsi, haoda uniahe, amade namna naonesa, sha hadja, haono mndru mwandzo yadje yamue, basi eka hamdjilia wakati ula, yapvo ngudjo ina droit ya humwa, eka hashindi hamwa, yapvo yeye ahifadhwiha, ola yaulwawa, yapvo ngudjo ndja mroni, au ka hazimia, yadje yatowe roho, haulwawa. Yapvo ngamwangaliye ze tafauti, mwelewe ndro, mdjuwe ndro. Ika ola yetsi mwa, yapvo mana ola na mwa, kana baka haina mndru ya ulwawa, yapvo ngudjwani, yapvo ngudjoro ila raki yahe. Sha ola yakao haroha, hadja ndjili ya djani uwe, tsishindi tsi mwa, yapvo ola na mwa ngudjundja mroni, mimi eko, e baanda yapvo, mimi ngamdjo trilwa mbepvoni, hauka tsidafii e nafsi ya mmo yahangu. Narishi bo mwana maisilamu. Narishiye, yani, izo ikao ndo Mwenyezi Mungu yarusomisao. Rangalie adabu ya Mwenyezi Mungu ikao ndo, yani, yariamrishao rifanye bo mwanadamu. Rirentsi ze mafitsi mendji, rirentsi ze ndrongo zindji, rangalie omwiso watru wa maudu. Angalia uwapvaha inu, namwangalie, na mndru natsofikiri mbapvi mwiso mndru wo. Ye mndru wapvaha ngu ngena mwiso hindri. Opvanu ikao ndo yaliyo katsi makini. Nge harumwa baba. E baba na bale ndjoka udja ni ulwawa. E baba na bale ndjoka udja ni ungulo she hitswa. E baba na bale ndjoka udja nifanye. Ebe maudu eka sa waswili. Eka sa waswili. E mfaume mhuu ikao kapvatsi mdjumwahe. Eba ngudjoka ukaje. Unda hunu duniani. Unu nguriyo mna uhayati wa hunu duniani. Sha wa maudu ntswa kiyama. Baanda yapvo. Yadjoka waswili hula. Ngudjoka ukaje, apvo nge ladhimu rielewe, ridjuwe kana lintsi dhambi la urantsi. Inu ladhimu rikentsi rike djuma utsolamba hena wakati, hena wakati. Uka ngapvaha ridjuwa kana ngazirende hao. Harumwa ze ntsi za kiislamu apvaha sa ziminyiha. Eze roho ngani wanadamu ngwauwe wananyao watsina tamba amba uria. Ngono ze roho za zipangihanya usiri na Yemeni na kadha na kadha, wala wamba kana we maisilamu, ngwadjiuwao. Mana zila pia hindri. Fitina wa mali, wa mali, wa maesha wa kidunia. Apvo nge ze mali zinu zitsirangamize. Zitsiritie mroni. Apvo nge Mtrume swallallahu alayhi wa sallam wamba ukana, لا ترجعوا بعدي كفارا. Yani baanda ye fatha Makka, rasarabuliwa usilamu wasa waenea, eka sa tsifu pvanu, mtsiredjei harumwa ula ukufuru. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia, ngureshelezi ziyo, ngurambia ukana, baanda ye sarabu ye usilamu wasa waenea o masiwa o mahala pia. Ye Makka, risaribu ye fatha Makka, yapvo randzira bu ye fatha Makka, usilamu sa waenea pia. Amba لا ترجعوا بعدي كفارا, mtsiredjei baanda yangu eka sa tsiroha, mredjei ha ukufuru, na ndizo. يضرب بعضكم رقاب بعض. No ukufuru ikao ndo Mtrume akauvumbua, ndo ureme ntsingo ehe waho wananyanyu. Yani nusu yahanyu, wenda waungue ze ntsingo zaho wananyao. Mtsiredjei. Mtrume akaureshelezizia. Baanda djo kale ka hafu, sha ngapvwadjo upariha ne zitrendwa zinu ngazidjo urendeha. She nkodo akauwana ne makafiri, ili yalenishe le kalimati لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yapvo haina damu ikao ndo yakautwa apvo, sha ikautwa ha ndzia ya haki, wakauwanilia she jihadi, wakauwanilia watsiulwawa, no usilamu udjo wenea, apvo nge nde mana Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, yarambia ukana, لا ترجعوا بعدي كفارا. Na? Yani, يضرب بعضكم رقاب بعض. Na ndo henda, yani nusu yahanyu, waungue zitswa zahe, zitswa zaho wananyao. وقال صلى الله عليه وسلم، amba ukana, لا يزال العبد في فسحة من دينه. Wallahi, mwanadamu kana uzia uka harumwa la boho lahe dini yahe. ما لم يصب دما حراما. Eka kadjahundrana, yatria hundra kana mndru ola, kadjatria damu ya haramu. Yawahi wakati yadjotria damu ya haramu, yawasa halawa harumwa ula shila iboho, sha balia, e dini ya Usilamu. Yawasa halawa, apvo nge, haruha harumwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Kana uzia mwanadamu ukao kaye Isilamu, hata yadje yaambilwa kana hatowa roho ya mwanadamu, baada apvo Usilamu, isa nde dzina la Usilamu, lisa limbanguha kati Isilamu, randzi wakati ula. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, akandza aonese tsena yani, e jirma yahe le dhambi linu, ukana, Mtrume amba ukana, أول من يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. Miongoni mwa ze ndrongoo ikao ngazidjoka utrende zihukumulwa harumwa mafumani, na ukana ngapvo ndrongoo ikao ngazidjoka utrende handani mwandoni mwandoni, hama nde swala, wa kadha wa kadha, bahi miongoni mwa izo, الدماء, nde ze damu za wanadamu. Eka ngazidjoka udja zitrende zihukumulwa, e namna ikao ndo zakautolwa, ezikautolwa ha sababu hindri, ezikautolwa ka we hakautolwa ha ufanyilwa kiswa, eka uzikautolwa ha ka we haredjea mu Usilamu, hau hakautolwa ha uoneshe jihadi, iyo nde ndrongoo ya mwando, miongoni mwa ze ndrongoo za mwando, zidjoka uzisiwa, maudu ntsihu ya kiyama, baada wandru wadjoka udjihundra harumwa le bangwe la kiyama. E baba ngadjoka amba hindri. Ngadjoka amba hindri inu apvaha inu. Yaani, izo ikao ndo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam akaurambia pvanu apvaha inu. Mwambo ukana, wallahi mwambo ukana, yaani mwambo ukana, qala mwambo ukana, لقتل مؤمن, haina mndru ikao hatowa roho ya mndru mu'min, أعظم عند الله, basi ilo dhambi dziro hosoni mwa Mnyezi Mngu, من زوال الدنيا, hana utowa ni, iyo ndrongoo ikao ngedjoka nkuu wa Mnyezi Mngu, raha na utowa zilo hunu duniani kamili. Yapvo yaani zilo hunu duniani kamili, ushinda Mnyezi Mngu hazitowe, ba izo zangu, hana mndru ikao, yaani, hana mndru ikao hatowa roho. الله أكبر. الله أكبر جل جلاله كن فيكون. Mwanama mwanamshe wangu, mwanama mwandzani wangu, mwanama mtukufu. Eshelea, eshelea mbapvi mwiso unu eka zenda hata ziudjilia. Ba ramba ukana hakika wallahi usiu, usiu unu, inu nusu ya udjufumo. Sha mndru nadofanya mbapvi ya limite mbapvi, ula usiu ikao ndo yalo nuwo. Pvanu leo mwanamme hazifanya, mawe ngarisha ukana wakati mwanamshe nguzifanyo, wakati mwana mtiti nguzifanyo, apvo ngeze ndrongoo zinu ngazipvira nao, zinu katsurongoza ka ndo la kabla yafanya djana bayi, sha ngaridjeshelezi zao, hasontsi pia, haina mwanadamu, yadotawa le baya linu, ba hakika linu baya dziro. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam angoneso, pvangalo ze hadisi, ili zido, yaani, zimsha, yaani, zimtreni uhara mbapvi ze hadisi zinu, ukana mana ze hadisi zaka hudja, ili ije itre uhara, ridorelea, na ufikiri ndrongoo dje zinu, kakara zisengelea, apvo nge karina uzia ze hadisi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ikao ndo yanambia. كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا رجل يموت كافرا أو رجل يقتل مؤمنا متعمدا. Haina dhambi pia, rubama Mnyezi Mngu ngudjo lisamihi, ila mndru ikao hafu kafirini, na ndo ushiriki Mnyezi Mngu, ndo asi Mnyezi Mngu, hau mndru ikao hatowa roho ya mndru ikao haamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, haamini Mnyezi Mngu haupvendza. Apvo nge zinu ikao ndo nizambao pvanu. Zinu ndjaka udja nizambe basi. Sha wallahi sika udja zambe zike misomo sirabaki. Ili ridjo utawa ye adhabu ya Mnyezi Mngu ya maudu. Ridjo utawa ye adhabu ikao nde rilindao maudu. Apvo nge hazi la, zinu pia ngetsahao haina mwanadamu yadodjipvua na zile ikao ndo djoka mdja zimtrie harumwa ndzia mbi. Tsi bahi mwanadamu, apvanu apvaha ngamdjoka uhususiya, yaani ishara muhimu yaho wanashe wahatru, ikao haswa, ikao ngwalolwao ni wandru, ikao kwatsudjua zila twabia zaho wandru wala, yapvo ngamwahusuyo kana mfahamu. Na mfahamu bo wanashe wahatru. Ikao ngarakubali uka ngamwandzao mlolwa. Mtowe harumwa eze she tunda sha pewu shiliyo. Ngaridjuwa ukana mdjo handza mhundre ndo ume wa, yaani wamloleni. Sha yewe. Mndru yatsende hata harenge shambo shidja shimkaya. Mndru natunde yangaliye mndru ikao yamrenga au mwanamshe wangu. Nangaliye mndru ikao ya lazimu yadje yamlole. Mndru yatsono kana we ngena mali, au ngena malaho, au yo uva yandro, au nge begosi hayanyongoha, sha mndru nangaliye ze twabia. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukana, إن جاءكم من ترضون دينه وخلقه، ani دينه وخلقه، فزوجوه، namumlozeye. Yapvo inde mba yinu ikao lazimu wangaliye bo mwanamshe wangu. إذا جاء من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Eka haudjiliya mwanadamu, mwangaliye handani nde twabiya yahe, hatrendeze twabiya, خلقه. Hamtrendeze twabiya yahe. Utsione ukana weyi hanyongo handro. Eka avaya le koti ngudjo djisa. Eka alibili pvanu tema rashi mudjibiwa. Ba ila wakati udzima. Waona zila. Sha angaliya, tunda wangaliye zilo oruhoni hahe randzi. Udjuwe ka emndru woyi no mlo, eka hadja hanlola, ntsina hundra na madhwara hondziyani hunu. Haula mwendo wahe. Haila twabiya ikao ndo lionao. Haula ye namna ikao wandru nderishiyao. Mwangaliye randzi. Ba Mtrume harambiya ukana, eka hamdjiliyani, e mwendza twabiya ndjema, mwendza dini, na mumlozeye. Ba uwo ngamdjo hafadhwiha, ngamdjo ka makini, oye roha, ngudjo djuwa kana mdrume waho ngudjo huredjeyi, watsina mba taabu. Sha leo bo mwanamshe hangu, utsione kana kweli ngawe mtsumba izo kweli. Tuliliya ba Mnyezi Mungu ngudjuo usiku waho, ngudjuo wakati waho, utsiharake udje udjilisi sumu. Angaliya mdrume randzi, tunda angaliya mdrume woyi. E mdrume woyi, ena twabiya hindri. E mdrume woyi, uuzise, e mdrume woyi yedje. E usi wahe wo, ani olimtia e mdru woyi hindri. E woyi kanu vinyo, e kavuru bange, e kasidjau, e kasidjau. Baada wo mfikiri umwangaliye randzi. Eka upasa zitsu sifa zila katsinizo, utane wakati la urenge. Baada wo eka zidja ziparihaniha, sha wanadamu piya, kwana wamba kana, izo uzandza bo mwanadamu. Izo uzandza, ba udjuwa kawe mdru ape uno humrenge. Sha eka wadjuwa kana ula mdru yaka mwema, ka mdru mwi, basi yende hata wadjiri ndrongo dje zinu. Wakati ula wanu ngwadjo amba kana wo shetwani, shetwani wakati ula hamzaini, sha ila tsi swifa yahe. Ayi, maskini, badi mdru wo mdru usimwona mdru tranquille, e mdru wo usimwona mdru mwema, e mdru wo usimwona mdru wa dini. Ba, ya, wadjo urenga kana directement, wadjo djuwa kana ula shetwani, hadja hafanya hamzaini, hasababisha ze ndrongo zila. Sha eka wende urenge mdru wa pewu, mdru ikawe wazi ya iluka, e mdru wani, iwoso djunga uso na vinyo, na ulapviza, na udeya, udja umrenge humlozo, bari ngodjo shinda unike kilo ntsowele, yevo tasi, ya unike, ani, masihu ule, umtsana unike mkatati pe ule, umrenge humlozo, ani ha ulolo, baanda wo, entso za dunga wo, himbu, na ulapviza, na udeya, na ulenda so, ende ato mwisizoni ya mlokana, ya mwiso ato renge shonde ha ukaza, ya wizo piya, wawe, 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 ndo wadjitsaishiya. Apvo nge iyo nasuya bo mwanamshe hangu. Ikao ndo nihunikao, ikao, insha Allahu Taala, lazimu uishi mbapvi ze ndrongo izo. Fikiri, ba pvanu mdru djo ustahamili. Riono wandru washe ikao waka wastahamili maha na maha na maha. Harumwa wandru washe waka ulolwa ni Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ikao waka djoka undra ume wa walola. Sha waka ustahamili, kwadjaka undra na twabiya mbi, kwadjaka undra kana wende warenge wandru wa pewu. Sha wende hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ndiye kawadjaliya ya walole, ha zila mwendo ikao ndo waka wenda nuwo, yani ula Usilamu ikao ndo baanda wazingaru Usilamu, sha Mnyezi Mungu hadjaliya Mtrume ya walole wandru washe wao, wakana nga wandru washe ikao wakana maha mindji, ikao Mtrume akaudja ya walole. Ngapvo waka walolwa warantsiwa, waka ulinda walolwa, sha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ndiye akahudja hata ya walole, akana Mnyezi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, akawaswiya, hamba ukana, eka mdrume waho, ani akausa ani mwanamshe ikao, ani wa Zainaba binti Jahshi, basi, ayi, ola Zainaba umdru djina. Baanda wo hakafiwa ni mdrume wahe, ikao akaumwandza nonondo, sha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, baanda wo hamwambiya ukana, la, ya utsi shi, ani utsi aswi, wala utsambe mirongo zitso ndiyo, sha mdru amba ukana, mi Mnyezi Mungu nibadilishe udjoka wa khairi, raha noyi, ani mana usubiriye, ba insha Allah, Mnyezi Mungu udjo unika wa khairi, raha na ula ikao ndo wakaniyo, baanda wo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, hakaudja idjailiye Mtrume waye, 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 ndiye akahwenda ya mlole. Yapvo iyo piya iyo hadisi, ikandza ronesa ukana, mdru nasubiriye, yatsungu yalinde, udjoka mwema, udjoka wa khairi, nge ya mlole, sha mdru atso haraka, bali ngwandzo wa mdru akana tsilolwa, au ya roha harumwa ula utsumba, yetso nda arenge haina mdru yadjo mpara ndziani, bali ngudjo shinda yatwe mahari ya mnike, baanda wo ntsu wa pvili, kaka hundru umakinifu. Nanga djo kana ndola miongoni mwa ze ndrongo ikao, haina mwanadamu, udjo upare, yani, ula ndo pvanu ikao nge nikao ila istikraru ya mwanadamu hunu duniani, ye roho yahe ike makini, itulilie, ike ndola inu sayi iparihanie. Kana ndola, ومن آياته, yo alama, yo ndrongo ikao ngaridjuwa usontsi piya, ukana Mnyezi Mungu amba kana miongoni mwa ze alama za Mnyezi Mungu, miongoni mwa ze dalilu za Mnyezi Mungu, أن خلق لكم Ando mdjaaliya na mwe zinafusi za hanyu, أزواجا, ani wandru washe, لتسكنوا إليها, ili ye roho ya hanyu jituliliye hosoni mwe mdrumshe wola. وجعل بينكم مودة ورحمة, baada we yadja mdjaaliyeni mahaba mendji, hena na rehema, ina mdru ado rehemiya e mwananya, yo andze mwananya. Apvo nge mdru atswara kaende arenge du, ani, mdru arenge mdru yambe kana ngu mlolo, ba hakika katsudjuwa e mdru wola mdru hindri, mdru atsonekana, woyi hala Farantsa bali ya mapesa, nge hala pva kuti djema, hata marashi, apviri, abala mkoba, aibo, bali mdru wola, eka ntsumparisa halole mwana hangu, enge ntsumparisa mdru wola halolo djau, na eka katsudjuwa, ani mdru wola mdru hindri, baanda apvo, hamrenge hamlozoe, dja undokana wola mdru ikao mdru wa peu, mdru wa trafika, mdru ikao mdru mlevi, mdru, ani, tsi mdru wa dini, baanda apvo ntsu apvili dja mdru akana, ola mwana hundra na ndugu kadha, ola mdru mahe hamlo hafanya djau, hasi djau, zila piya, bo mwana mshe hangu, uzandza. Uzandza, wallahi al-azim. Apvo nge keri kahulishi, ukaswiri kashinu shili, ushili, hana ula shema shidjo hangamiza, bo mwana mshe hangu. Kamakini, ba Mnyezi Mungu yahumba, ngena riziki yaho, ngena wakati waho, haina mdru ikao hayatawakali Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ngena shilipvwa shahe, ngena isho ikao nde yadjo mnika. Apvo nge utsu haraka, wambe ukana ngamharaka nafanya ndrongo kadha, ndenge mdrume ntso udjuwa ze twabiya zahe ndo hindri. Nana pvaho mdrume pvaho, ngetsaha wangaliye mdrumshe ikao ladhimu mlole ikao udjo ndo kana wo mwanamme. Mda Mnyezi Mungu, Muislamu, apvo ladhimu utunde e mdrumshe waho ikao ladhimu umrenge. Djina mna kanga wandru washe wendji, ikao kwatsuenda mwendo wa kiislamu, ngwa wandru washe wendji ikao ngwaenda mwendo wa kimanga, yapvo izo piya ladhimu pvaho wangaliye, uka kweli Uislamu, bali kana ngorengo gara ika hwende, ngudjo shinda ukause mwanamshe watru ola, umrende mwana isi mwanamshe Muislamu wa sabuzi, nge ukubali umlole. Apvo nge wananya Waislamu, jazakumullahu khair, marahaba mendji. Ukana iyo tsi nde darasa leo tsi, kadjaka uvumbwa mdrumshe na mdrume, sha tsikandza nonese mbapvi, ba darasa uronesa le baya, na ula wi, na ula ulaanifu, wa haina mdru ikao hatowa roho ya mwanadamu, rionesa ze hukuma za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ndo yahantsize bwana uwo, yapvo tsikandza nonese mbapvi, ukana ze ndrongo zinu piya, ngazindjiyao, ha zila ikao, ndasi sisi rizifikiri hunu duniani, na ndo enda ratsanganyihe ndasi na wandru ikao, karitsi harumwa malezi madzima, karitsi harumwa twabiya ndzima, yapvo ladhimu, eka mdrume hadomine mdrumshe, yapvo mdrumshe kana ushinda afanye mba ndrongo, yo nde mana ramba ukana, bo mdrumshe, angaliye mdrume ikao, ndiya ustahiki, ya hulole, ba eka urenge mdrume ikao, ngudjo shinda ya udomine, ya ubaye, yapvo ngudjo hangamiza, ngudjo utowa harumwa ila dini yaho, ngudjo utowa imani yaho, yapvo wasa uhangamiya, na wasa wamba ukana bo mwana Islamu, udjo andza ufe Muislamu. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mnyezi Mungu narisamihi, narisamihi ba. Mnyezi Mungu narisamihi, insha Allah Ta'ala. Apvo nge namkiradhi, bwana sho hatru. Baada zinu piya, rionese mbapvi, isa rionese mbapvi e kiswa yahe al-qatl. Rionese mbapvi ze hukuma zahe al-qatl. Sha, amfikiri kana ridjo handza rionese mbapvi ze adabu za mdrumshe usoni mwa mdrume wahe, ne ze adabu za mdrumshe, mdrume usoni mwa mdrumshe wahe. Sha narizie leo eka Mngu apvendze, ba wa ze ntsihu ngizo zindji. Kere karisomo mbapvi tere rizihundru faida, hane karisomo zindji, baada apvo ezindji ziripviri kakadjua karishindira elewa ebara rambwa hindri, au kana ikara ndo tsotsanganya wanu apvaha, amfikiri kana wendji kwana wadjuda bwanyiha, yapvo nge kairi rirentsi, ridje rifanye darasa inu, na ndo weshileze za mbapvi zila omwendo wa mdrume, au zila hukuma za mdrumshe usoni mwa mdrume wahe, nana ze hukuma za mdrume usoni mwa mdrumshe wahe, ba iyo ngaziparihaniao, ze ndola zindji ngazimenyehao, ha zinu piya nda ukana ze wasuya kasuka zindji, sha haina wakati ridjo parwa harumwa majalisi, ngarandza urambe, ngaritongoni kwa dakika mbili, dakika ndraru, wala wana kwatsuishiya, na pvala ika uladhimu rihundre wasuya windji pvala riwasuye, katsushindro wakati ula rawambia, wala wababa hatru, ikao ndo waritrendeya, ngwaritaabishao, watsuko rinika dakika mbili, dakika ndraru, katsu wana hatru wakati ula wadjuwa pvala, waredjeo pvala honi, waredjei kwatsudja pvala wambilwa hindri, baada apvo ze mabaya yanu yadjiri, ze twalaka ziparihaniha, haina mdru piya harantsi mwananya. Apvo nge ze ndrongo zinu ika uladhimu rizidwa zamba hakuu, rido zimweshelezani hakuu, yani rido wanika wasuya hakuu, Haukana ipvanu zahatru, na haude, za huwa baba hatru zila sa zihisa pvala. Wala ika wadja pvala kwatsamba endo sado mna enveloppe wabale wende zao, walemba endo wende zao, sha pvala watabiha wala wana hatru ikao ndo walundjila pvala, ikao ladhimu riunde waswi ya pvala, ro wambie, katsuri hizi waswi, apvo nge fursa inu na ndo mwambiani, ili pvanyu mdo eshelezo wana hanyu, eka katsuka ni mdo wa esheleza haku, ba hakika, ngamwandzo wandru waume wawalole, ngawandzo wandru waume wabakine nao, eka kamtsu wanika waswiya, ya weze dola zahao na mke makini, ba zoka zende hule, e mivirano. Yokaya, eka kamtsu wa esheleza ukana yewe bo mwana, eka uvura nde mndru mmaho, mwende hata mshindana, ani, umono hausiu, daza, ba eka udaza, pvala humshindi, pvala kana hunda ndrongo she eka humdjibu, ba ya, ni hamba, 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 yapvo ngamdjo enda hata endola hanyu itsambalie. She eka wishe mndru mme hausiu, hamba uka ufanya nayi, ufanya nayi, mndru tso daza. Zila pia zila nyaswiha, ikao sontsi pia, ikao ladhimu haina mndru, yado ambie mwanahe. جزاكم الله خير. Marahaba mendji, Said. Apvo nge zinu pia zinu naswiha, ikao ladhimu sontsi pia, ina mndru ado esheleze mwanahe. Pvo tsoniko wakati, wababa hatru wala kwatsandza zidjuwe, eka walipara harumwa eze sali zila, wala kwatsutsaha walinde ndrongo mirongozi mindji, ndo tsoka wadje pvala, waretole salamu, baanda pvo, wanikwe ze enveloppe wadjo wende zao. Na pvala wadjo kana mbaba na mdzadze, wende wa préparer mali, wa préparer shahula, wamundjiliani, na mali wadje wamnikeni. Ili wadje wabarikishe le ndola yaho, wana hao. Yawe fundi udjoka udja pvala, yo uno, yani, wo mwana mdjufu mmo. E fundi udjoka uhima pvala, yatowe zaka uladhimu wambiwe, yani, ya esheleze zo wana walipara pvala, basi wala umwana ka wala mdjufu mmo. Bali yo imbabufu, ye pvanu, ye kalemiwa, ye kasihi. Na pvala ila kaseti, zila ndrongo ikao zinga zila enregistré wao, zidjoka ukana wana umalahoni hao, waluzishia, baanda weka wabuliwa, fundi, harenge dakika 10, dakika 20, dakika 30 pvala, hatowa waswiya ula pvala, sho wana wala ngwadjo do zishilia umalahoni hao, baanda wena mndru yado dji protéger, nezo ikao ladjoka ufanyilia emdrume wa. Apvo nge insha Allahu Taala, mwana maisilamu, eza hamba risalamba, ukana e maudhu yamba, ukana ngari yamba uleo, nde maudhu ya hindru yekao hafanya itrendwa dji, ama nde shitrendwa sha utowa roho, shitrendwa ikao shilaaniwa ni Mwenyezi Mungu, nano walo harumwa shipvandre sha ntsi kamili washilaani, nano walo winguni kamili washilaani, nane le kaburi lidjo, adjoka ulilala, wilo, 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 ngesho djuma utsomlaani, yapvo ladhimu rike djuma ulamba, rilambe, rilambe, ili haina mndru yado djihadharisha, yatsidjitiye harumwa ndrongo djizo, ba hakika wadja sa djidhulumu, yapvo kana wone mbepvo yahe, enamna ikao, amlwa kana, baada wo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukana, haina mndru ikao hatowa roho ya mwanadamu, basi kana wishiya le vushe lahe mbepvo, nde le vushe, tsi nde mbepvo uyo, wala tsi ndo upando, kama ndo hata utsengele ya uone, sha nde le vushe ikao, o le vushe ilo mwendo wahalo, ngalidjoka kiasi ya ntsihu 40, mwendo wa ntsihu 40, yani o malaika o nde le vushe ilo lidjo urudia. Yapvo nde le vushe ilo kana ulihundra. Yapvo ngalidjokana ilo dhambi ndziro, bo mwanadamu. Insha Allahu Taala, Mngu nandze zile ikao ndo razamba pvanu, zike nda, enze no ikao ndo zafanyisha djana, nane ze ntsu zindrwadjina. Insha Allah, Mngu nandze ikao wala zika darsi yahatru sisi rabaki. Mwenyezi Mungu naripvonese shari, ne aibu ndziro ndziro iyo, ne aibu mbi ikao nde yadjiri djana, nane zadjiri harumwa ze ntsu zindrwadjina, insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu narihepveye, naripvuwe, ne shari shahe mndru ikao hakantsi dju ya utowa roho ya mwananya. Natsi roho bahi, sha hata dhulma, karamba dhulma zihana undraru. Yapvo ze dhulma izo zo ndraru, lazimu rizitawe. Ewe, adhulmati, ziha ndraru, ze dhulma ndraru izo, lazimu sontsi pare zitawe, tsuka ndo tsotowa roho bahi. Sha dhulmati, mndru tso dhulumu ze mali zahe mwananya. Adhulmati al-ardh, ndo tso pvweshe usha he mwananya, yo dhulma ndziro, na wendji wona kana ila mzaha. Wallahi, izo dhulma ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hareshelezizia, amba namzitawe ze dhulma izo ndzo ndraru. Wambuka al-muslimu, al-muslimu haramu damuhu wa maluhu wa irdhuhu. Yo haramu hotriya damu yahe mwananyaho Islamu hama ndawe. Yo haramu hopvuwe sheo shahe mwananyaho. Yo haramu hodhulumu ze mali zahe mwananyaho. Yapvo ze dhuluma ndraru izo lazimu rizitawe. Rizitawe. Ili hindri? Eka kweli ngarandzao ye mbepvo ya Mwenyezi Mungu. Eka kweli karitsu hada ya Mwenyezi Mungu. Eka karitsu hini zile ikao ndo Mwenyezi Mungu yarambia. Yapvo ze dhuluma ndraru izo rizitawe. Isonokana yapvo aripvo ntso dhulumu mwana meze mali. Sha ishe ushahe haina pvanu ndjo ushinda ntso shipvua. Ba pvo Mwenyezi Mungu kana usamihi pvaho. Ntso mpve mwana masheo basi, nimlapvize, nimdeye, nimfanye zo nikao ndo nandzao, ba Mwenyezi Mungu kana usamihi pvaho. Apvo nge insha Allahu Taala, wa jazakumullahu, ngamumshukuriyoni wanama, ikao ndo mlo pvanu, mwaka udunga idarasa inu insha Allahu Taala. Mungu nandze ikao izo ikao ndo razamba pvanu, insha Allah, zikane manufaa wahatru dju. Insha Allah, Mwenyezi Mungu yavukishe wana hatru na ufujari hama nda wadjiri djana ula. Nanu wadjiri ze ntsu ikao ndo razapvira. Na mi ngamwendeleo mwono watranga, wanduza hatru wa Helenje. Hawontsi pia, ro mdji wa Helenje, ba wakika wataabiha. Wakoza, mdji dja ele, ani, mdji dja, mdji wo, ikao warisubuti warilapvia, wamba ukana randzi wakati wa djuha, owababa hao, ro wabaya hao, ro wabaya, wabaya hao, she itrendwa isho kashidja paro fanyishiha, yapvo ngarudjo kana wo mswiba mdziro, waho mdjini Helenje, ikao ndo walo nuwo. Yapvo ngaritaabihao, ngwataabihao ndo ndo kiasi utosha. Insha Allah, Mwenyezi Mungu udjo wanusuru. Mwenyezi Mungu yawanike za kheri eka ngwapvendze mdjini wo. Na ne famiyi ikao nde yafanyiliwa she itrendwa isho ishinu. Mwenyezi Mungu na rehemu mwana hawo, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu yawatukuze. Mwenyezi Mungu yawadjaaliye owana ikao ndo wabaki, wake wana wa baraka, wadje walele malaho yahao, insha Allah Taala. Nane mbaba ikao nde yazaye mwana yakaufanya she itrendwa shinu. Ngamdjo kana mbaba, wallahi. Enge hakana ye roho yahe mwana uwo ikao nde yakaonda yatowe roho iyo, hakana yo nkodeni yadjoka haitsombowa, e namna, e masikitifu, e masikitifu ikao nde mbaba yakanayo. Apvo nge ilo dhambi ndziro, yo ndrongo ndziro, ikao isababisha mbaba waye, anenge hama, yedi afanye she itrendwa ne tsi nde ashifanya. Hazila masikitifu yawe mwana ikao nde ndazifanya, yakauminya le daho lahao, kadjaliminya, uka wandru wendji wadjuwa ukana, ilo daho djitukufu, yapvo kadjadjo shinda yaliminye, le daho lahao ilo. She mwana ye mlainifu, ye mbungufu, yo nde shatsonga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakaudja yamlainishe, harumwa wo umma kamili, yadjuwe ukana we mwana wa pewu. She le daho lahao, lo daho djitukufu, o mdji wahao, o mdji mtukufu, ikao she itrendwa isho warambia ukana kashidja paro rendeha, harumwa o mdji uwo, baanda maha na maha ikao, wakao, wakaya no wakaya, wazitola ushahidi, ukaya o mdji uwo kaudja paro rendeha, yapvo sisi kana udjo ulaumu o mdji uwo, sha ngaridjo ulaumu e mndru ikao nde yafanya she itrendwa isho. Apvo nge zinu pia, haina mndru ikao ngwandzo ele daho lahe, ngwandzo mdji wahe, nafahamu, ba pvanu zinu kana kauvumbulwa waeshe, sha ngudjo kautsanganyiwa no mdji, ikao yatengo mdji wahe nkudi, yandza yatriye le daho lahe nkudi, sha Mwenyezi Mungu eka hamba ukana hatukuza daho, hatukuza mdji, yapvo kodjo shinda yaliminye, sha ola ikao nde yafanya she itrendwa waye, ndo Mwenyezi Mungu yadjo mbunguwa, yake harumwa ubungufu wahahe. Kwezi wanama, ngarendao na utimizi rikaze pvanu, insha Allahu Ta'ala. Rike djuma ufikiri, djuma ulolea, o mwiso wahatru wa maudu. Ba hakika, ngarana, wallahi, ngara djuzi djutamani, haina mwanadamu pvanu, ba ike katsani, wallahi, namwangaliye ndrongo dje zinu. Wallahi, ani, zinu, mwanadamu nadjifikiriye mbapvi angaliye. Wakati kao mwanadamu, e mwanadamu waye ngudjihundro na twabiya mbi. Ngufanya mathalani twabiya mbi. Sha eka haishiye mwana wahe ngufanya nge harumwa twabiya ndjema, yo ufurahi, yo udiwaza zile ikao ndo yafanyao. Yo ufurahi. Kaishe mwana wahe havumbulwa ndro, havumbulwa na swifa ndjema, basi ba ike ola mbaba yamzaya, yeka ni ze twabiya zila, sha yo uka harumwa furaha, yo udjibiwa wakati yako uishiya. Apvo zinu pia, ika uladhimu rangaliye ukana, Eka wana wanu, karidja walazimisha izo ikao ndo ramwambiani kana mwaza lazimishe dini. Mndru natsauwe, yatsitsauwe riali yadjo ka umdani, yadjo umtoleya ne yasome dini ya Mnyezi Mngu. Ha mafitsi, ha batwini, baanda wadja dhulumu ola mwana wahe, maulu wambilwa kana hadjuha wa pewu, hadjuha mwinyi, hadjuha kadha wa kadha, ba hakika we wawe ndo wadjitsaishiya, au kana nge zinu pia, mwana, mada nge mtiti, humlazimisha zo, haina mbapvi wamlazimisha zo, hadjo djuha nizo. Sha eka umrantsi, umvuriza, yani henda yo djuka utsaha wende, yambilwa kana hadungu mabeya kadha, humbulia, hadungu beya kadha, humbulia, kutsumtunda, kutsumpinisa ulauni haho, kutsumfanyilia, kutsuhandza djau, yapvo ngawe na twamaya aikaswiri, ukana haina yadjo ufanya, rawe, raye, ngamtsongodjo handzishiwa. Ngamtsodjo ka udjuma utsohandzishiwa, au kana zinu kudja ziharaza, sha umbulia hafanya zile ikao ndo yandzao. Na pvanu mwana, eka amba humnika, unike shono nde humnika, yapvo ngudjo djipvasua. Yapvo yafanya na indo. Ndaye au ndawe, ndawe mbaba au ndawe mdzadze. Yapvo ngesa humzie na kabula. Umpinise. Umfanyile ndrongo hata ya ndo hula, sha usimledjezizie. Ba kapvatsi mndru yakana wana wema wakaudjisa, hama Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, no wana wahe kadjaka watsu wabulia wafanya izo wakaudu wandzao. Sha hakawasamiza, hakawatia shioni, hakawalazimisha wasome. Yapvo iyo dunga, dunga bo mwanadamu, dunga bo mwendo wa Mtrume. Heki ya sudjo ushinda. Yapvo eka ulandze mwana waho hangamia, apvo ndo hangamia. Wananya Waislamu, insha Allahu Taala, ngaridjo hundana, insha Allahu Taala, maudu, eka Mngu yapvendze, wakati dja unu, au kabla wakati dja unu, insha Allahu Taala, ngamumshukuriyoni, na mumbeshelani marahaba, na udja, na uomba Mnyezi Mngu yadjaaliye ike zile ikao ndo razamba pvanu, zike msomo wa urihafadhwi, insha Allahu Taala, zike msomo wa si udunga, ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu narihafadhwi na le baya la urahiswa. Mnyezi Mngu narihafadhwi na le dhambi dziro ikao, yani, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala hali adalisha na mndru ya shiriki Mnyezi Mngu ya ulo tsi dhambi titi. Apvo narifahamu ritawe, insha Allahu Taala. Mnyezi Mngu yarivukishe rasi ro wana hatru. Mnyezi Mngu yadjaaliye rikene shinde rilele wana hatru. Riwafunde zila twabia ikao ndo radjuha nizo. Zila twabia ikao ndo rahundra wababa hatru no wadzadze hatru ikao ndo wakana nizo. Insha Allahu Taala. Yapvo ngamumbesheleni marahaba mendji. Na humomba Mnyezi Mngu yamtukuzeni pvanu. Djina mna mritukuzao. Ba hakika sisi kana ushinda rilipve ye mitukuzo ikao ndo mritukuzao. Wallahi, sisi kana ushinda, na ne mafundi wontsi pia ikao ndo watowa, wahima.